Thank you for the invitation. And, we can study together a very important subject. As Dr. Julie introduced me, I didn't understand what she said, but I said she thought I would speak about health. Yes? So we must understand why do we get sick. We must understand ourselves as humans. As a doctor, you need to know how the human being works. When I started 14 years ago to have my own practice, as Ian knows, throat specialist, I did not know much about medicine. Even though I was in school for many years. But you only learn when you have to deal with the human in your own practice. So the question was, why do we get sick? When you have headache, or you have a ringing in the ear, or you have dizziness, or back pain, or even worse, you have cancer, or any other disease, and you go to the doctor and ask him, "Doctor, why did I get this disease?" What is the answer of the doctor? Have you been to the doctor once? Someone went to the doctor? Yes? No? No one's gone to the doctor yet? Tell them, ask them. But no one answers. He's well, so he doesn't go to the doctor. What is it? He's well, so he doesn't go to the doctor. Oh yes, yes, it's good. So he doesn't need to be here. So have you been to the doctor yet? Yes? Did you ask him why I have this sickness? What? So the doctor asked her, what did you eat? What did you eat? Yes, yes. But can you get this from food? That's how people believe. How can we prove it? Because it's simple to say, oh, you didn't eat something good. Now you got dizzy. So we always need to know how to approach the patient, to know why he gets sick. And most doctors, are they united when they say this is why you are sick? You see, we have a lot of confusion in the world. We have pastors, psychologists, and we have the doctors. And they all study the human being. And the question is, are they united? Do they all say the same thing? Or are they all different? You see, they are all different. That's why we have many denominations in Christianity. Why we have many doctors that contradict itself.
Because we don't know the human being. အားကြောင့်လည်းလူဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကျွန်တော်တို့နားမလည်ဘူး We don't know how he works. ခန္ဓာကိုယ်ကဘယ်လိုလုပ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်မသိဘူး And if we would know how he works, အကယ်၍သိနာသိတယ်ဆိုရင် we would all be united. ကျွန်တော်အားလုံးကမျိုးပဲထွက် There would be one medicine ဆေးရလည်းတစ်မျိုးပဲရှိတယ် and maybe one religion. ဘာသာတရားလည်းတစ်ဘာသာပဲရှိတယ် Because we know it's only one thing that matters in the human life. လူတက်တာမှာရေးကြည့်တယ်တစ်ခုပဲရှိတယ် So I give you an example. ဥပမာတစ်ခုပြောမယ် Do you think the human being can be understood? လူသားဆိုတာနားလည်ဖို့တွေ့သလားလို့ဖြစ်တယ် So we speak in darkness. ဟောတယ်မိုင်းပြောမယ် So do you think that we can understand the human being? အဲ့တော့လူဆိုတာကိုကျွန်တော်နားလည်ဖို့ပဲလို့ထင်တယ် Yes? နားလည်ဖို့ပဲလို့ထင်တယ် Cannot see yourself in darkness? ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်ထဲမှာမမြင်ဘူးလား Maybe the light comes back. ဘုံရဲ့ဒီတဲ့ထဲမှာသိ Yeah? You are used to this, yes? ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာနဲ့ရိုးနေတာဟုတ် Yes, you are used to this. For us it is a little bit strange. သူတို့ကတော့ဒါကြည့်ကြရဲ့ဒီတဲ့တယ်ဆိုတော့ရှားတာဟုတ် But we can get used to it. တို့တော့လေယူလို့ So imagine that we have to deal with the human being and understand the human being. ကဲလူဆိုတာလေကျွန်တော်ဆက်ဆံပြီးတော့ဒီကိုနားလည်အောင်လုပ်ရမယ် Somehow we get united in understanding him. အဲ့လိုလေ့လာနေတဲ့ကျွန်တော်အားလုံးကသဘောထားပါတယ်ဆိုတော့ Yeah? So, let's imagine we have this pen. ဆိုပါလို့ဒီဘောပဲလေးရှိတယ် Do you know how long this pen is? ဒီပယ်သုံးတာဘယ်နဲ့ရှိတယ် You know? How can you know? ဘယ်လိုသိနိုင်ဘယ်လိုသိနိုင် How can you measure the pen? ဒီပယ်လေးတောင်းစဉ်းစားကြည့် Can you? Yes? Did ပြောရ you? စီပါပယ်လေး So if they want to know how long this pen is, what do you do? ဒီပယ်သုံးတာကဘယ်လောက်ကြာနေလဲတော့သိချင်တာလုပ်တယ် Pardon? The measure. How do you? Last year. ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော် sorry နော်ဟုတ်တော့ So, do you know this here? What is ဒီ this? ဒီ scale လေးရှိတယ်ပေတာလေး It's a measurement. Yeah? A scale. ထိုင်းတာနဲ့ပေတာလေး And with a scale you can measure အတိုင်းတာနဲ့ပေတာလေးအတိုင်းပဲရှိတယ် and you can know exactly how long it is. ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ So can we measure the human being? အလူအတိုင်းတာလေးရ Can we measure the human being? To understand him? Not with the Now we think no. အတိုင်းတာနိုင်ဘူးလို့ကျွန်တော်ထင်တော့တယ် But exactly this is the point. အမေမဟုတ်ဘူး If you could measure the human being, လူအတိုင်းတာလို့ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် if you could measure the human being, လူအတိုင်းတာ then we could find out that the doctors and the psychologists would all agree with each other on what is and how the human being functions. အဲ့တော့တိုင်းတာလို့ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဝန်တွေစိတ်ပညာရှင်တွေကနေဆိုတော့ဒီလူအသက်ရှင်တာလောက်ရှိတယ်ဆိုတော့ By which can we measure the human being? ဒါပေမဲ့လူကိုဗာနဲ့တိုင်းတယ် And we only can measure him understanding the laws of nature. ဘာဝတရားရဲ့ပြည့်စုံကိုကျွန်တော်လေ့လာမှလူတိုင်းပါ Is nature functioning according to certain laws? အဲ့တော့ဘာဝတရားကပြည့်ချက်ချို့တဲ့အညီသွားနေတာ Yes? Is nature functioning according to certain laws? ဘာဝတရားမှာပြည့်ချက်တွေရှိတယ် You know the laws? အဲ့ပြည့်ချက်တွေကို
the rain is coming in July. ကဲဘိုးရောက်တယ်သိ Yes? Does it come, the mangosteen are ripe in July? ချိန်တယ်လို့ရှိရင်ဒီခုတီးတွေလာမယ် Or are they ripe in January? ဘိုးရှိရင်ဒီရရှားတော့ကြ Everything goes according to a law, to a pattern. အဲ့ဒီပြည့်တဲ့ချက်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ရှိမရှိ And so also the human being functions according to laws. လူကလည်းပြည့်တဲ့ချက်တိုင်းလို့ဆိုတယ် And there is a basic law that we need to understand. အဲ့တော့ခြေကပြည့်တဲ့ချက်ကိုကျွန်တော်တို့နားလည် The law says that we are all dependent beings. ပြည့်တဲ့ချက်အရာကျွန်တော်တို့ကတစ်ခုခုဒီကိုနေတယ်လို့ပြောပြ We need power from outside, like you see with the light. သူမီးလေးလာလို့ပဲအပြင်းနေစီတော့ပါဝင်တယ် Yeah, we are like lamps. တော့မီးလုံးလေးတွေပဲ When we have no power, we are dead. ပါဝင်မရှိတော့ဒီကနားဘူးလေ And so all power must come from outside. အဲ့တော့ပါဝင်ခံလို့ရှိရင်ပြင်းနေတာ And all power must be taken and given further. အဲ့ပါဝင်ဆိုလို့ရှိရင်ခုပြပြရ So there is a law that says there's a cause and effect. အဲ့တော့ကျိုးရဲ့အကြောင်းတွေရှိတယ်လို့ပြင်းတဲ့ပြောပြ You can never have an effect without a cause. အကျိုးအကြောင်းမရှိတဲ့ကျိုးတရားဆိုပြ Yes? So let's give an example. ဒီမှာလို့ဗျာ There is a man who is about 40 something years, almost 50, တဲ့ငါးကြောင်ရှိတဲ့ကာကြောင်ရှိ and he comes into my practice ဟိုဆိုင်စီကောရောက်လာတယ် and he has pain in his ear for 9 months. ဘိုးလာတော့ရှိပြီနားတိုက် 9 months pain in the left ear. ဘယ်နဲ့နား The pain comes and goes, comes and goes. ကြောက်လိုက်ပေါ်လိုက်ကြောက်လိုက်ပေါ်လိုက်နဲ့နား At the same time, the patient has also a injury of the Achilles tendon. သူ့ရဲ့ဒီစက်သားမှာလည်းအနာဖြစ်တယ် And so that is on the right side. ဒါလည်းညာပဲချင်တော့ So he has a left ear problem လည်းနားတိုက်တယ် and the right side foot problem. ညာလို့အကျွန်တော်ခြေထောက်ကတက်တာရှိတယ် Now do you know, is there a connection between them? ဒီလိုပတ်ဆက်မှုရှိ Because here is the ear, here is the foot. ဒါကနားခြေထောက်ကဒီဘက်ဆိုတော့တက်တာ Is there a connection between them? ဆက်ဆက်မှုရှိ Oh, you don't know, but it is. သို့တော့သူမသိဘူးသို့တော့ And so I need to ask the patient, what is the problem? အဲ့ဒါကလူကလေးလိုက်တယ်ခဏတက်တာရေးရေးရမှာပဲ Does he know where the disease comes from? ဒီနားယောဂဘယ်ရတာလဲ He doesn't know. လူနာလည်းမသိ So me as a doctor need to help him, to show him where his disease comes from. အဲ့ဆရာတော်ကြောက်နေတဲ့သူယောဂဘယ်ဖြစ်ပေါ်လာတယ်လဲဆိုတော့ရှင်းပြ So I asked him, what is his problem? သူမေးတယ်တက်တာပါလေ But when you ask men if they have problems, အဲ့လူတွေကိုတက်တာပြောပါလို့ပြောတယ် at least in Germany, they have no problems. Men are always fine. ဂျာမနီမှာယောက်ျားတွေကဟာတာပဲ Only women have problems. မျိုးသမီးတွေမှာတက်တာရှိ Is that fair to say? မာဒီမှာလည်းလိုပဲလား Men never go to the doctor. ယောက်ျားတွေကဆရာဝန်လည်းမကြောက်ဘူး Only women go to the doctor. မျိုးသမီးလည်းဆရာဝန်ကြောက် And when man goes to the doctor, ယောက်ျားဆရာဝန်ရှိမှလို့ဆို his wife takes him to the doctor. ဇနီးတွေကပြောတာလေ Very often people come to me, men come to me and says, my wife sent me to you. နားလာတဲ့ဆရာကြီးကအစိမ်းကောင်းလာတဲ့လူတွေကကျွန်တော်ဇနီးပါခဲ့လို့ကျွန်တော်သွားတာ Because I don't hear anymore so well. ဘာဖြစ်လို့လဲနားမကြားတော့ဘူး So he needs to hear. So she sends him to the doctor. အကြားမလို့လေဆိုတော့ဇနီးတွေကခင်ဖို့ထွက်လိုက် But there, we must find out what's the problem. တို့တော့တက်တာပါလေဆို But he says, my life is okay. ကျွန်တော်တက်တာโอเคပဲဖတ်တက်တာရှိတယ် Well, where does that come from? The ear pain. ကဲဒီနားဘယ်လိုက်တာလဲဘာလို့တိုက် There was nothing that hit him. အခုကစောင့်လာ He just had the pain. အဲ့တော့တိုက်ရတာလား And a ruptured Achilles tendon. အဲ့ဒါဒီကျောမှာလည်းနားနေပါလေ Where do they come from? ဘယ်လာ So he didn't say anything. အဲ့ဒီမှာ But he was there with his mother. ဝါရုပ်တွေရောက်လာတယ်
his mother, an elderly lady, သူ့အမေအသက်ကြီးကြီးသူပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ် and so I asked his mother, ဒါနဲ့သူ့အမေကိုမေးလိုက်တယ် does he have a problem? သူ့မှာတက်တယ်ရှိလား Now mothers know better than, yes, young man. အမေကယောက်ျားကိုဒီလိုကိုသိတယ် And so she says, well, there are problems. ရှိတယ်တဲ့တက်တယ်ရှိတယ် Because I wanted to make clear to the patient that if we don't find the cause, we cannot help. သူကလူသားတယောက်ကအကျိုးမသိဘူးအကြောင်းမသိပဲနဲ့အကျိုးကိုလိုတယ်နဲ့သိလို့မရဘူးဆိုတော့ရှင်းတယ် We must understand why do he has the ear pain. ဘာဖြစ်လို့ဒါဖြစ်နေလဲ And by the law of cause and effect, there must be a cause for it. အကြောင်းရှိမှဆိုးစရာဖြစ်တယ် You cannot have a bleeding nose without a cause. ခေါင်းကအကြောင်းရှိတယ်တွေးချင်တယ် You can have no disease without being a cause. အကြောင်းရှိတယ်လေယောဂဖြစ်တယ် And you must know exactly why this is there. ဘာအကြောင်းဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့တိတိကျကျသိဖို့ And if we don't know, ဒီလိုဆိုတော့ we cannot help. သူ့ကိုယ်ကို Yeah? Even if you give some pain medication, ကဲရနာပြောက်စင်းပေးတော့ it will not solve the problem. ပြဿနာပြေလည်အောင်ရှိလို့မရ It kills the pain, အနာတော့တက်တောင်တယ် but it doesn't help. လို့တော့သူ့ပဲထောက်ကူ So I had this experience in my practice. သူ့စိတ်ကမှအဲ့တက်တာဖြစ် When people have infections in the throat လူရည်လေတော့နာချင်မှုတွေဖြစ်လာ and the tonsils are infected, တော့ဆိုရအဲ့ယောဂကိုခံစားရ quite often, ဇာခဏဖြစ် then they do surgery, they take them out. လူရည်အဲ့တော့ဆိုရင်ဖတ်ဖို့ပဲဆက်ရ But is that the right thing to do? လို့တော့ဒီခုကြီးကမှန်လား Did you solve the cause of the disease? ယောဂဖြစ်ရတဲ့အကြောင်းရင်းကိုမသိဘူး Because we take out the tonsils, ဟောဆိုရင်ဖတ်ထုတ်လိုက်တယ် but we don't take away the cause. ဖြစ်ရတဲ့အကြောင်းရင်းကတော့ပဲ The disease goes somewhere else in the body. အဲ့ဒီယောဂခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ခြားစိတ်တယ် In the case of a young man, အဲ့ဒီငယ်လေးပေါ့ the disease went to his knees. သူ့ရဲ့ဒူးမှာသွားပြီးတော့ဒီ Now he doesn't have pain here anymore, ဒီလေတော့မှမနာဘူး but his knees are hurting လို့သူ့ရဲ့ဒူးတွေကတော့နာ because there was not removed the cause, only the symptom. ဘာဖြစ်လို့လဲယောဂရဲ့လက္ခဏာကိုဖယ်ရှားပြီးယောဂဖြစ်တဲ့အကြောင်းကို Another man goes and makes surgery to his knees because it's arthritis there. အဲ့လိုလူတရားကလည်းသူ့ရဲ့ဒူးကိုသွားခွဲလိုက်အဲ့မနာဘူး And after surgery, he gets asthma, he cannot breathe anymore. ခွဲဆက်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်လာလဲရေကျက်ယောဂဖြစ် Because we don't know why is the knee swollen. လူကဘာရောက်ရောင်နေလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အကြောင်းသိ Why do we have the problem? ဒီပြဿနာဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သိ We just go and remove the symptom, but we are not smart enough to understand that if we don't remove the cause, we have solved nothing. ကျွန်တော်တို့ဖြစ်ရတဲ့အကြောင်းကိုဖယ်လိုက်တဲ့လက္ခဏာကိုဖယ်လိုက်တဲ့ဒီယောဂဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဆို So this is like in nature. အချောင်းတယ် When you do not give water to the plant, အပေဝင်မလို့ဆို it will wither, ပေအချောင်းတယ် no matter what you do. ဘာပဲလဲ So we need to know what is missing in the life of these people. အဲ့ဒီရဲ့တက်တာမှာဘာလို့အနေလဲဆိုတော့ဒီကို And we need to know the law that says everything must have a cause that has an effect. ကျိုးတိုင်းမှာအကြောင်းရှိရတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့သိ And the law always also says that every power needs to be taken and given. ဘာဝတိုင်းအယူလာရှိရမယ်ပြန်ပြီးတာရှိ So ရှိရ let's see a general slide about our human needs. လူတွေရဲ့လိုအပ်ချက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီကူရ slide တစ်ခုရှိရ We humans are put inside the law. We have to go on this road. ကျွန်တော်တို့ကသူ့ရဲ့စိတ်ကံနဲ့ပြည့်တဲ့တော်တိုင်းမှာ And we have needs on this road. လိုအပ်မှုရှိတယ် Yes? Our life is conditioned. ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတ္တကအခြေအနေပေါ်မှာ And if we don't breathe or eat, are we going to survive? ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်စားသောက်မှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဆက်လက်ပြီးရှင်နိုင်အောင်မယ် Yes or no? ရှင်နိုင်အောင်မယ် No. Yeah? So, not to eat too much. များများစားဖို့နည်းနည်းစားဖို့ Because
Every time I get very good food. ပုံမှန်စားတော့စား And you have good fruits here. ဒီမှာလည်းတင်းတာတက်ကောင်းတယ် And so it's hard to stop. စားပြီးရပ်ဖို့ကတော့ဖြစ်တယ် So sometimes I don't feel good because I ate too much. ခါပြန်မှာစားချုပ်တယ်ပါ So on a physical level, we have to keep the balance. အဲကျွန်တော်စားတယ်တော့ရှင်း Not too much, not too less. ညံ့ညံ့လည်းမပြောင်းလည်းလည်းမဖြစ် And of course, there is another border. When we go too far away from the law, we die and we have no function. အဲ့ဒီညတိုင်းတော့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပြေဖို့ပဲရှိတယ်လှုပ်ရှားမှုရှိတယ် We can starve for hunger and we can overeat ourselves until we die. ဘိုက်စားလို့စားတယ်စားရင်စားကျူရတဲ့အခါကျတေးရည်တယ် So now we need to know the needs of a human being. အဲ့ဒီသားတရားရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုသိဖို့ We need to know what is he missing when he comes to the doctor. အဆရာရှင်သူရောက်လာတဲ့အခါမှာဘာလို့အလုပ်လာတာလဲ So we have spoken about the physical needs. ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့လိုအပ်ချက် And when we have physical needs, the body is showing it to us. ကျွန်တော်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့လိုအပ်ချက်တွေရှိလာတဲ့အခါမှာခန္ဓာကိုယ်ကပြ We get hungry or we freeze when it's too cold. ဘိုက်စားလာတယ်ဘိုးချက်အရင်ကြီးတဲ့အခါမှာလူကဝေးပလဲဘတော့ Or we are sweating when it is too warm. တိတ်ပူတဲ့အခါမှာချွေးတွေရက်ထွက်တယ် So there is a mechanism in our body that shows us when something is missing. အခုလိုတဲ့အခါမှာခန္ဓာကိုယ်ကပြန်ပြတဲ့စနစ်တစ်ခုရှိတယ် When the body shows up, then we know something is missing, something is not right. ခန္ဓာကိုယ်ကလက္ခဏာပေါ်ပြတဲ့အခါခုတော့တို့တယ်ဒီမမှန်ဘူးဆိုတော့သိ Now everyone understands when he's tired, he needs to go to sleep. လူတိုင်းကတော့ပြန်လာတဲ့အခါမှာအိတ်ချင်တယ် When he is hungry, he needs to go to eat. ဘိုက်စားတဲ့အခါမှာအစာစားဖို့လို့ဆိုသိတယ် When he's thirsty, he needs to go to drink. ရေစားလာတဲ့အခါမှာရေကိုတောက်ရတယ် But when you have ear pain for 9 months, ဒါပေမဲ့ကိုးလာကြနားကြိုက်တယ် what do you need? အားလုံးက What do you miss? အားလုံးအပ်နေတယ်ပြောရ Can the pain come from no missing? အဲ့လိုနာဆရာဝန်ကြီးပါမယ်လို့ပြော And the pain comes especially in the morning when you wake up. သူတို့လည်းအဲ့ရလိုးလာတဲ့အခါမှာဘယ်နဲ့ပိုင်းနားကြိုက်တယ် What is this gentleman missing? အားလုံးအပ်နေတယ် Because if I tell him, okay, you have to eat, ကဲစားစားမယ်လို့ပြောရင် what shall he eat for the left ear pain? ဒီနားကြိုက်တဲ့ယောဂကြောင့်ဘာစားမလဲ Nonsense, yes? ကြောင်းလို့ I can put him on diet, I can put him on drink, but it won't heal his left ear. စားစားစနစ်ကြစားဖို့ယူစနစ်ကြတောက်ဖို့ခိုင်းတော်တယ်ဒီလောကမှာ I look into his ear, there is no infection, nothing. သူနားလေးကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဘာမှမဖြစ်ဘူး Now what do I do with the man? အဲ့ဒီလိုပါတော့ There must be a cause for his pain. သူရဲ့နားကြိုက်တဲ့ဝေဒနာအတွက်အကြောင်းရှိရ And the cause I must find out. အဲ့ဒီအကြောင်း So what is this man missing? သူရဲ့ဆေးရ If we stop with these needs, we say, we don't know. သူရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုကျွန်တော်ဆက်မသိလာတော့ကျွန်တော်မသိဘူးပဲပြော And usually medicine stops here. နားတော့ပဲဆေးတောက်လိုက်လို့ရှိရင်နားကြိုက်တာအဆက်သွားတယ် The doctor says, I don't know where your cancer comes from. အဒီဆေးပဲရလာတယ်ဆရာဝန်ကမသိဘူးလို့ I don't know where your dizziness comes from. ဒီကောင်းကြိုက်တာပဲရလာတယ်သူမသိဘူး I don't know why you have this, whatever, back pain or disc failure. အားပဲတကယ်ပါပြီဘာဖြစ်လို့ဖြစ်တာလဲဆိုတော့သိဘူး So, if you don't know where, how can you solve the problem? အဘယ်ရလာလဲဆိုတော့မသိဒီတက်တာကိုရှင်းတယ် Because you see, when we miss the physical needs, ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့လိုအပ်ချက်ကို when you're hungry ဘိုက်စားတယ် and we eat, အဲ့တော့စားစားတယ် what happens with the hunger? ဘိုက်စားတယ်ရော Is it staying or is it disappearing? အဲ့ဒီမှာရှိသေးလားဘိုးချင်းတောက်တော့လား Disappearing. So, then the same thing must happen when we have a pain in the body. အဲ့လိုပဲခန္ဓာကိုယ်ကိုက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုက်ရတဲ့အကြောင်းရှိတယ် That pain shows a thirst. It shows that something is in his life that he's not having. အဲ့တော့အဲ့ဒီနာကျင်လို့ကသူ့တက်တာမှာလိုအပ်မှုရှိနေတယ်ဆိုတော့လိုချင်တာမရဘူးဆိုတော့ဗျာ So I need to bring that and show that to my patient. အလူနာတာပေါ်ပြဖို့ And so over the years, I
I found out that humans have a need that they are not aware of. တပေါင်းများစွာနေလာတယ်လူတွေရဲ့လိုအပ်ချက်ရှိတယ်မပြည့်စုံတဲ့ Well, they are aware of, but they don't know that that need makes them sick. သူတို့နေကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့လိုအပ်ချက်ကြောင့်သူတို့ဒီမကောင်းဘူးဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီ So we have a need for love, မေတ္တာကိုကျွန်တော်တို့မှတ်ကြတယ် for righteousness, တောင်းပန်ခြင်းကိုလူလာကြတယ် for security, လုံခြုံမှုလူလာကြတယ် for truth. တောက်ဖို့လူလာကြတယ် And this need is only realized by what we think. ဒီလိုအပ်ချက်တွေကိုကျွန်တော်တို့စဉ်းစားဖို့ကိုဒီပြီးတော့ So this man must have a problem with his thinking because his nervous system makes the pain. အဒီလူကသူ့လိုလို့ဒီရဲ့အာရုံတွေဟာကျွန်တော်တို့ He was not hit by any element, အနာကိုသူ့ဟာဆောက်လို့ခိုင်းလို့ရတယ် so nothing physical touched him for his pain. သူ့ရဲ့နာကိုသူ့ဟာလာပြီးခိုင်းတာပေါ့ So only his thoughts could make him the pain in the ear. သူ့ရဲ့တွေးတွေကခိုင်းလို့ So now I need to know why do his thoughts make him the pain? ဘာလဲစဉ်းစားလဲဘာလဲဒီလဲဆိုတော့ဒီသာဝတ် Because when you have pain, ကျွန်တော်ရှိတာ there's a signal that something is not right. သူ့မှာလို့ဆိုတဲ့ Imagine you want to put a nail into with the hammer သူဘာလို့သူလဲတော့လဲ and you hit your finger. အဲ့ဒါနဲ့လည်းသူ့ကိုသွားပြီးတော့ကျိုင်းတယ် You have pain. Have you? So why do you have pain when you hit the finger? ဘာဖြစ်နေတာလဲ So that you should learn to just hit the nail on the finger. တကယ်တော့ကျွန်တော်နာကျင်မှုသွားကြလို့ရအဲ့လိုပဲ So pain helps us to be careful. ဒီနာကျင်မှုတော့ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့တတိထား When we burn ourselves on the fire, သူဘာလို့ဒီလောက်လဲတော့ then what do? Pain teaches us, don't put your finger on the fire. နာကျင်မှုတော့ဒီမှာလည်းသူတော့ကြည့်အောင်သူတို့သိ Now this man has pain. ဒီလိုနားလိုက် What does it teach to him? သူ့ဘာလဲတော့ပြီးတယ် Something must make the nervous system to make pain. အာရုံတော့နာကျင်မှုဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အကြောင်းရှိရ So I need to find out. ပြတာတော့ And since no physical thing hit him, သူ့တော့ဘာမှတော့သိခိုင်း he got his pain. ဘူးတော့လေနာကျင်မှုက Now, how can thoughts make pain? လူတွေတွေးတာနာကျင်မှုကိုဖြစ်ပေါ်နေတယ် So there must be something very heavy in his thoughts that make him the pain. နားလိုက်ရအောင်တွေးရမှာတော်တော်လေးဒီနေ့နဲ့တွေးရတယ် But he's not aware of. ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာကိုသိတယ် So when I ask him, do you have any thoughts that are there? He says, no, I have no thoughts. အဲ့ဒီမှာသူတို့သိတယ်တဲ့တွေးကြည့်တာလို့ပြောတာအားလုံးသိတယ် But I know this pain in the head shows that something is wrong. ဒါနဲ့ဆရာဝန်ကတော့ဒီတွေးတွေတော့ခုတော့မှလည်းဒီဆိုသိတယ် And so I asked his mother, အဲ့ဒါကိုပြောပြီးတယ် and his mother said, yes, there are problems. ဒီလေသက်တော်တယ်ဆိုတယ် And then suddenly the man opened up his eyes အဲ့ဒီကလုံးဝလေးကဘယ်လိုလဲ and said, well, I have a problem since 1 year, အဒီချက်ကိုပြောလို့တော့ပြလိုက်ဘူး which fits very well to the story. ဒီရဲ့ဖြစ်တဲ့ကိုကောင်းပြတယ် So what's the problem? ဒီကပြဿနာပါလေ This man has a son. သူ့ဘာသာတရားရှိတယ် He's 12 years old. သက်သက်လေးရှိတယ် And being 12 years old, သက်သက်လေးရှိတဲ့တော့ he is worried because the son just discovered the phone, the smartphone. အဲ့စပါကောရှိတဲ့တော့သူစာကသက်သက်လေးမှာစပါကောရှိတာလို့သက် Many children are addicted to smartphones, အလေးတော်တော်များများဟောလို့ဖြစ်တာ at least in Germany. တယ်
might be not so bad thing. မာဒီမှာလည်းဒီမှာသိုးသွားတယ် But when they get to the stone, ဒါပေမဲ့သူ့ဘောကိုကြည့်လိုက်တော့ they day and night stay on the stone. သူကဒီတော့ကြောက်အောင်ဒီဘောကိုကြည့် And do they give you the phone when you ask for it? အားသမီးတွေဘောကောင်းတဲ့ကောင်ကပြောလို့ပြီးသလား Do they give you the phone? လည်းပြီးသလား They play phone. အားသမီးတွေလည်းယူထားတယ် So this father fights with his son. ဒါကြောင့်ဒီဖတ်တယ်သူကောင်းတဲ့အရေးကိုဖြစ် In his mind, သူစိတ်ထဲမှာ to help the son to not be addicted to the games, to the smartphone. ဒီစတော့တော့မှာရှိတဲ့ဂေးတွေကိုထားတယ်ဆွဲတော့သူပြေးတယ် And can he help? သူ့ဖေကသူကောင်းကိုနိုင်တယ် Can he solve the problem? ပြဿနာကိုဖြေရှင်းလိုက်တယ် He thinks not. ဒီလိုမျိုး And so he is in a wide circle. ဒါသူအဲ့မှာဝိုင်းပတ်ပတ်တယ် He wants something, but it does not work. ခုခုသူလိုချင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမရ And so in his head, in the night, he thinks all these thoughts. ညဘက်မှာသူတွေးရမှလေဒီရတယ် And in the morning he has the pain. ဘယ်နဲ့မိုးလေးနောက်ကြိုက် So the thoughts, we must understand what do they do to our body. ဒီတွေးတွေကကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဘယ်လိုကျိုးတက်ရောက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်သိ You see, everything you see here is made by thoughts. ဒီမှာတွေးတဲ့နေရာတွေအားလုံးကစိတ်ကူးခြင်းလို့ဖြစ်တယ် Yes? Everything we do by thinking. ကျွန်တော်လုပ်တဲ့အားလုံးကလည်းကျွန်တော်တို့တွေးပုံမှာရှိတယ် You never can build a house without thinking. အိမ်မှာတွေးမရှိရင်ဒီလိုမရ You can never make a machine. ဆက်တော့ကြည့်တယ်ကျွန်တော်တို့ Everything that we see is a result of thoughts. ကျွန်တော်တို့တွေးတဲ့အားလုံးကအတူရနေစတယ် So thoughts are the most important thing in human life. အတူစက်တော်မှာတွေးရတဲ့ကြီးကြီး Yes? What do you do most? ကျွန်တော်တို့ကညာဆုံးလို့ Eat, drink, breathe, or think? စားစားရေတောက်တာစဉ်းစားတာအားလုံး What do you do most? ညာလို့ပါ What do you say? စားစားရဲ့ဒီကြီးကို You eat the most? That's why we have to know. We think day and night. ကျွန်တော်တို့ကပြီးတော့ညအောင်တွေးနေကြတယ် In 1 minute, we can take 200 decisions. တမနစ်ပြန် No, တော့ 1 second. 1 second. စက္ကန့်မှာပဲကျွန်တော်တို့အဆုံးဖြတ်ချက်ပေါ့200အောင်6ရက် Yes, in 1 second. And so we only breathe 16 times in a minute. တမနစ်မှာတက်ရှူတာအချိန်60ရှိ But if we have 60 seconds in a minute, and per second we have 200 decisions, how many decisions do we have in a minute? တိုးတော်လည်းစက္ကန့်60နဲ့တမနစ်စက္ကန့်60ဆိုတော့60အချိန်တော့200တိတွေးတယ်ဆိုတော့အဲ့200တွေးမှာဘယ်နှခုအကောင့်နဲ့ပေါ့ So do you know mathematics? နေစားပြတယ် Yeah? How much is it? လား It's 60. Well, it's a lot of decisions, okay? ဆုံးဖြတ်ချက် Thousands of decisions in 1 minute. တမနစ်ထဲမှာစဉ်းစားလိုက်ကြ Goes so အောင်ချုပ်ပဲ fast. Goes so fast. အဲ့ So, in medicine, yet we have not learned something about thinking. ဆေးရောက်ကမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့သိသေးတဲ့အရာရှိ So the doctor, when you go to him, he asks you what you eat. ဆရာဝန်လည်းတွေ့တဲ့အခါစား Because he knows about the physical needs. အဲ့ဒါတွေ့ရတဲ့ချက် He asks you what to drink. တောက်တယ်ဆိုပြီး But he very rarely asks you what you think. ဆိုတော့ဘာတွေ့တယ်လဲဆိုတော့တော်တော်အချိန်နည်းနည်းလေး Because he cannot do anything with you, with your thoughts. ငါရဲ့ဝေးကိုလုံးဝကြိုက်တယ်လေ He has not learned how thoughts work. အတွေ့တွေကဘယ်လောက်ထိအလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတော့သိ But since thoughts are the most important in the human life, ဒါပေမဲ့အတွေ့တွေကလူတက်တာဒီကြီးဆုံး should we all not have control over our thoughts? ကျွန်တော်ရဲ့အတွေ့တွေကျွန်တော်တို့သိတယ် Yes? So, thinking makes how many diseases? အဲ့တော့အတွေ့အကြုံယောဂပဲတစ်မျိုးဖြစ်ပါ
You see, this gentleman has a lack of security. ဒီလူဟာဆိုလို့ရှိရင်လုံခြုံမှု He wants security for his son. သူ့သားအတွက်လုံခြုံမှုပေးချင် He wants his son to have a future. သူ့သားအတွက်အနာဂတ်ရှိတယ် Everything good what he wants. သူလိုချင်တဲ့အရာတွေကောင်းနေတယ် But in his subconsciousness, ဒါပေမဲ့သူမသိစိတ်က he would force the son to take him away the smartphone. သူ့သားရှိတဲ့ smartphone ကိုသူ့ယူတယ် And that force makes the pain. အဲ့ဒီ force ကြောင့်သူကနာကျင်မှုခံတာ So he wants the good. He wants to satisfy security, သူ့ရဲ့လုံခြုံမှုကိုပြေဝစေတယ် but he doesn't see a chance. တိုးတော့ဖွင့်ခေါ်တယ် Because he cannot force his son to do the right. သူ့သားအတ္တမပုံကိုပြန်ပေးဖို့မလုပ်ဘူး So he's sick. အဲ့ဒါ Do we have worries here in Myanmar? ကဲကျွန်တော်တို့မှာပြောဆိုရင်ကိုချီ Worries? Yes? ဆိုရင် And people worry. လူတွေဆိုရင် Do they have a solution? အဖြစ်ရှိ Many worries make many diseases. အဲ့တော့ဆိုရင်မှုတွေများလာတယ်ယောဂတွေလည်းများလာတယ်ပဲ We want the good. ကောင်းအောင်ပဲလို့ We want security. We want to satisfy the spiritual needs. လုံခြုံမှုလိုချင်တယ်ဝိညာဉ်ရေးလုံခြုံမှုကိုကျင့်တဲ့စေတဲ့အရာတွေလိုချင်တယ် But we don't know how. ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သိ And so we are in a terrible situation. အဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုးသွားတဲ့ဆိုပြီးနိုင်ဆိုင် The physical needs can be too much or too less. အဲ့သူရဲ့ခန္ဓာကိုယ်လိုဝိုင်းချက်တွေအများကြီးဖြစ်နေတယ် But with the spiritual needs, it's either or. ကဲကျွန်တော်ဝိညာဉ်ရေးဖြစ်ပြီးမှဒီဝိုင်းချက်ကဒါမဟုတ်တာ They can never be too much. အများကြီးရှိတယ် And love never be too much. မြတ်တာလည်းဒီဝိုင်းချက်အများကြီးရှိတယ် Yes or no? ဟုတ်လား Can you have too much love? မြတ်တာရဲ့တိတ်ကိုဆန်နေတယ် No, you're never going to have too much love. ကိုဆန်တယ်ရှိ Can you have too much righteousness? ဖြောက်မှတ်ခြင်းတွေကတိတ်ကိုဆန်ရှိတယ် Can you have too much truth? အမှန်တရားကိုဆန်ရှိတယ် No, on spiritual level, it's either or. And if we miss them, we just get into disease. အဲ့တော့ဝိညာဉ်ရေးတက်တာမှာတော့ဒါတွေလိုအပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ယောဂလည်းဖြစ်တယ် I just recently had a young lady with 26 years old, 16နှစ်အရွယ်ရှိတဲ့ယုံကြည်တဲ့ and she was